Lire et écrire est un nouveau rendez-vous culturel porté par l'équipe du projet Sésame pour sensibiliser à l'importance de la lecture et de l'écriture en République démocratique du Congo. C'est aussi une manière de concilier la tradition d'oralité de l'Afrique avec sa modernité, portée par de plus en plus de grandes plumes issues du continent. Pour ce mois de mars, un thème: culture et héritage. À l'honneur, deux auteurs, père et fils. Feu Elebe Maikonzo, Philippe, et Tigui Elebe Mutingia. Ces deux hommes se sont ajoutés toute la famille Elebe Maikonzo pour offrir une mémorable soirée de lecture qui restera à jamais gravée dans les annales de la culture congolaise. Tigui Elebe est un homme qui aime beaucoup les écrits, mais c'est parce qu'il est né d'une famille où les écrits ont toujours accompagné cette famille. Ce qui est magnifique ce soir, c'est que finalement la carte blanche est devenue une carte blanche à toute la famille. Donc ce soir, nous aurons le plaisir d'écouter les textes des papas Elebe, lui aussi, ça c'est la première partie. Et une deuxième partie, ce sera le texte de Tigui. Tigui qui organise les concours le plus conscient. D'ailleurs, nous disons que le concours a repris. Donc Tigui nous dira plus ample détail. Et mais ce soir, carte blanche à Tigui Elebe. Pour ma part, je voudrais juste vous indiquer la méthodologie que nous avons choisie pour vous présenter deux textes de l'auteur Elebe Maikonzo. La méthodologie étant simple, c'est-à-dire que nous allons prendre dans un premier temps le poème unique des 13 des âges. Chaque membre de la famille va lire un extrait. Et ces extraits seront ponctués par un texte à part. Et ces textes, nous avons l'ambition qu'ils vous permettront, il y en a trois en l'occurrence, qu'ils vous permettront de saisir ou de cerner de façon subtile, de façon pernicieuse, l'auteur en question. Je vous ai dit tout à l'heure que nous ne voulions pas une présentation biographique, mais à travers les textes personnels qui ne sont pas dans l'œuvre de l'auteur, nous pouvions cerner sa personnalité et voir quelle était son interaction par rapport à la société, par rapport à la culture en général, et voir aussi quel homme, à part l'auteur, quel individu il fut. Tout nu je suis né, un jour blanc sabbat, où les anges trempettaient un gloria à mon père, moi sur son socle en France. Tout nu je suis né, sous une feuille de dogme bâtie sur la Bible, parmi Daniel et Ézéchiel, Zacharie et Malachie, nourri au psaume et Maxime, idolâtre à Matéti. Tout nu je suis né,
écrasé sous les œillades d'un calendrier prodigue qui célébrait Toussaint, un triste dîner. Tout nu je suis né sur un lit de paille où m'attendait un viatique de deuil vêtu. Tout nu je suis né sans surprendre l'aurore qui se moquait du néant que j'incarne sur le registre d'une maternité. Les clercs ont aussi mon nom et baptisé mon nom. Ils ont pointillé mon âge avec le stylet de Mathusalem. Ils m'ont imposé un rite étranger à mon cycle, tatoué mon front aux marques épiques. Des siècles défunts et cousus de feintes, les franges de ma layette. Son bâton m'exposait au mur du salon, doré sous les couches de cire, certificats, brevets, baudanes, confondus aux ordres de noblesse, signés par le grand chancelier. Tout nu je suis né, avalé par sa stature sévère, envers ma médiocrité distincte, sur l'air de mon cerveau errant vers l'école des boulevards, vers disco, hachiche, nana, profane à sa semence. Tout nu je suis né, sur la langue adverse au parler cru qui ruisselle dans mes veines. Tout nu je suis né, sous l'ivresse indécente des saisons endurcies, sur l'enclume magnifique. Soleil sous fiévreux soleil, nuit sous pâteuse nuit, étoiles et lunes ensevelies dans une mer de nuages, ouvrant ses gorges à des luges plus rares sur ma couchette de l'île. Tout nu je suis né, étourdi par le vent des cils, qui ont trusté la montée, se sont lotis les paliers et loué mes élans aux platitudes sordides des rez-de-chaussée. Tout nu je suis né, sur l'étagère moisie d'une garde-robe Judas à mon climat horrible. Les Lévites et que le bit nourrissent les mâles obèses aux empoignures de câbles. Ombrageuses les fastes des noces, les redingotes n'ont plus cours au défilé de mode. Sous l'envoûtement des greffes, ô père, les poivrons ont changé de livrée. Les hauts de forme col empesés n'avaient déjà pas d'âme. Ils ont perdu toute créance au fronton des ambassades. Tout nu je suis né, en plein marché aux trophées offerts le soir venu par des stratèges marchands. Régent, préfet ou censeur, les moules tendent la main vers la bourse et spéculent sur le coup des lauriers pour enrichir les vitrines vidées par les délices. Les plumes conscientes, nous lisons volontiers à votre place. Un texte de l'auteur, mais c'est un texte, je peux dire, familial, je dirais même privé, puisque c'est le père qui écrit à sa fille. Et nous avons l'honneur de vous offrir cette confidence, cette lettre privée, pour que vous puissiez discerner le tempérament de l'auteur. Et Elebema Ikonzo, Philippe de son prénom, est né en 1900, à Bumba. Et très jeune, il s'est intéressé, il s'est fait distinguer déjà par la littérature. Pas très fort en calcul. Je ne sais pas si mes frères et sœurs vont me contredire, mais nous l'avions rarement entendu parler des chiffres. Mais nous l'avons entendu que parler des beaux mots et parler de la culture. Et la suite, après la lecture de la lettre. Je comprends qu'à certain âge, les enfants éprouvent la nécessité d'engager leur vie. Et ici, on ne peut que regretter les distances qui nous empêchent la plupart du temps de nous retrouver en vue de concertations plus lucides et plus appropriées. J'ai toujours pensé que la vie nous seconde et que, mes parents eux-mêmes me l'avaient conseillé, les miroitements ne sont pas toujours déterminants par rapport à un métier où tu auras pu garder ton identité, ton entité et ton nom. Et peut-être aussi t'ouvrir un horizon plus grand dans le domaine de la presse et de l'information. Nous devrions être là pour t'y aider fermement, tu le sais bien. Je crois avoir écrit déjà que si jamais les lauriers sont matins, les avantages sollicités au téléphone et dans ta lettre précitée
ne pourrait avoir lieu qu'en février prochain. Dans l'entretemps, il y a lieu que tu te concentres à l'abnégation, c'est-à-dire que tu mènes correctement ta vie jusqu'aux échéances. Je t'avais naguère adressé un poème à toi, Yolande, dans Pacte froissé, où je te parlais de l'avenir et des instances du pouvoir. Ce poème aurait pu aujourd'hui, relis-le, t'autoriser plus de lumière, maintenant que tu es loin du Père. Si tu m'as ouvert ton cœur vers la fin de ta lettre, c'est que les aspirations vers le socle sont encore plus fondées et que dès lors, il est de mon devoir de t'apporter un coup de main. Les aspirations du Père sont que ses filles en arrivent dans la vie à se battre autant que des garçons, dans la conquête des gradins. Surtout dans un monde comme celui d'aujourd'hui, où la vie dirige de plus en plus vers un métier, où les contre-valeurs apparaissent plus auréolées et plus attendues. La dignité me paraît de ce côté-là. Ton père, Philippe Elébé Naïkonze. Ce n'est pas de la littérature, c'est une lettre qu'un papa a écrite à sa fille. Et figurez-vous que notre père, le moindre petit mot, c'était de la littérature. Attendez, quand il y avait une lettre à faire pour un préfet ou pour un directeur d'école, pour justifier une absence, c'était une poésie. Et à l'école, on nous disait, oui, mais... Oui, mais... Merci beaucoup pour cette attention. Et ça, c'est, je ne dirais pas les papyrus, mais c'est vraiment la version originale que Yolande Elébé a gardée. Et c'est quelque chose que nous allons verser dans les archives de la famille. J'invite Freddy, Athé, Tigui, Mabita, Fanny, Moti et Nick de lire de nouveau les extraits qui leur sont attribués. Tout nu, je suis né, accordé à dos fossile, fredonnait mon père, transi par le solfège de mon conservatoire. D'un trait de grès, il effaça mes clés de sol obscènes à sa musique de tréfonds. Ma guitare a dressé son nom. Si je t'offrais Papa Wemba, ô père, danserais-tu à Nalengo au rythme de Mukonkoyo? Si je te prêtais mon souffle, mes hanches, charmerais-tu le séisme au pas de l'Itabembo? De mon temps au fils, les saintes rues du rosaire et chantaient les premiers feux pubertaires, des bouquets d'avets convoyaient les couronnes de pater vers les nuées et retombaient en grains d'éterne ouvertes les portes du grenier céleste. De mon temps au fils, les scrupulaires happaient les maléfices tirés des arcs comme un gilet mercenaire vers la poitrine des providences. Devant la perte de mémoire, la médaille aiguisée, le crayon qui prenait d'assaut les colères des concours. De mon temps au fils, le décalogue lavait les parjures à genoux au pied d'une étale. Les langues se ruaient vers dimanche vêtu d'atouts de gloire. Elles recevaient le corps d'un Christ intarissable à la table frontalière couverte de nappes blanches.